Oyeboi, ẹ i mu video mwẹ werriegbe ya guan kan rẹn. Ekhue vbe mu wẹ. Wa gu lalọ enu isan mwẹ yi, wa gu lalọ ikpia wẹ mwẹ yi. Erha iye mwẹ lalọ ọghe owẹ a. Ọmwa ne ọ re Iyeboi, wa gu ẹre guan, ẹdẹ wẹ ne ọ ka mu igbe ne ọ ka mu ẹzọ. Vbene Iyeboi wa je na, ya joja nẹ. Iyeboi, mẹ joja nuẹn one day, ya joja nuẹn. Ya joja nuẹn, Iyeboi. Ya take treatment wẹ ne u take, stay away from me o. Ya rhie ukhunmwu wẹ, Iyeboi, ya rhie ukhunmwu HIV ne uwẹ. Ẹ i guan ye ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ Salt and Water Ministry ọ ma kan wẹ. Abe ẹmwẹ Salt and Water Ministry ọ vbe ru lele mwẹ do. Iyeboi, take time o. Iye Osanobua ya rinmwian wẹ, iye uwẹ okpia uwẹ okhuo ya rinmwian wẹ o. Stay away from me o. Stay away from me. I ma wẹ mwẹ problem, I can't talk with you. I ma need wẹ vbe life mwẹ. Uwẹ ma wẹ iye egbe, I lele dede mu obọ. Lele wa wẹ mu obọ, da wa ughe, ẹ i ye ka ughe. Ọmwa ne ọ re Iyeboi, wa gu mwẹ gu Iyeboi guan o. Vbene ọ ya rre ovbi vbe mẹ ba mwẹ vbe na, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Iyeboi, ẹmwẹ Salt and Water ma kan wẹ o. Uwẹ prayer point na o. Ọ ma kan wẹ o. Ọ wẹ wẹ dikọn emwi okhuo ẹdẹ mẹ guan yọ one day. I ma mu video wẹ one day. Wa gu mwẹ rinmwian Iyeboi o, Iyeboi, take time o. Ya gbe emianmwẹ ne ọ rrọọ wẹ gbe, Iyeboi. Take time. Ọmwa ne ọ vbe mwẹ HIV, ọ vbe zọ ẹmwẹ mwẹ. Take time. Mẹ mwẹ girlfriend ọkpa ne ọ mwẹ HIV, ẹ ya mwẹ mwẹ vbe Facebook. Take time. U na take ukhunmwu ne doctor viọ nuẹn, u last forever. Iyeboi, take time. Don't carry. Iyore don come warn Mama Boy, he say make he leave am alone, make he no analyze the video again. He say make he no analyze the video again. He say no be by force to make friend with person. He say if Mama Boy get HIV, no be she start to dey get HIV. Make Mama Boy leave her alone. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Mommy Iyore dey warn Mama Boy say make he leave her alone. No be by force to make friend with person. She no like you and she no wan near you. He say instead wey she go take near you, she go just kpẹmẹ. He say he no wan near you, Mama Boy. Mama Boy, you no be small pikin again, you be elderly woman. Dey put respect for your body so that make people dey respect you for this social media. You understand? If person no insult una, make una no dey insult am. Eh? I never see Mommy Iyore insult you once, but you dey always dey insult this woman. Eh? She say she no want your friendship, no be by force to make friend. You understand? So make you just leave her. Eh? I go put the video wey Mommy Iyore take talk. Na the thing really just dey annoying. Mommy Iyore dey really vex, no be small. She don warn Mama Boy, he say he no wan hear anything wey concern her for your mouth again. So Mama Boy, this video, if you see am, I hope you go just change, just leave her. She say she no want make you dey talk for her matter. Make you no dey analyze her video, she no dey analyze you. Ehe. So my darling people, I'll put the video now, make una see am. Thank you everybody. Bye. Guan ye ẹmwẹ mwẹ. I rinmwian wẹ, ẹko stay away from me. Ẹ i guan ye ẹmwẹ mwẹ. One, stay on your own. Lele wa wẹ mu obọ, ma vbe wẹ ọkpa. Wa gu mwẹ rinmwian Iyeboi o, Iyeboi rinmwian wẹ o, iye erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ rre emwi ya rinmwian wẹ o, ẹ i guan ye ẹmwẹ mwẹ o. Stay on your own. Wẹ mwẹ ne I ta na, ẹ i guan ye ẹmwẹ mwẹ. I ma need wẹ. 'Cause I ma mu video wẹ one day, I werriegbe do a kpẹ vbe show mwẹ. I ma wẹ. Vbene u ya insult ovbi mẹ ba, vbene u ya guan, I ma like ẹre. A wa fian video ni gu mwẹ. Ẹ i guan ye anything concerning me. Ọmwa ne ọ rẹn ghi yẹn mwẹ ne ọ bi Iyeboi, wa rinmwian Iyeboi o. Iyeboi gha ladian nuẹn vbe Facebook, ọ yọn gbe o. Iyeboi, take time o. Take time o, Iyeboi. Ẹ i mu video mwẹ werriegbe ya guan kan rẹn. Ekhue vbe mu wẹ. Wa gu lalọ enu isan mwẹ yi, wa gu lalọ ikpia wẹ mwẹ yi. Erha iye mwẹ lalọ ọghe owẹ a. Ọmwa ne ọ re Iyeboi, wa gu ẹre guan, ẹdẹ wẹ ne ọ ka mu igbe ne ọ ka mu ẹzọ. Vbene Iyeboi wa je na, ya joja nẹ. Iyeboi, mẹ joja nuẹn one day, ya joja nuẹn. Ya joja nuẹn, Iyeboi. Ya take treatment wẹ ne u take it, stay away from me o. Ya rhie ukhunmwu wẹ Iyebo, ya rhie ukhunmwu HIV ne uwẹ. Ẹ i guan ye ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ Salt and Water Ministry ọ ma kan wẹ. Abe ẹmwẹ Salt and Water Ministry ọ vbe ru lele mwẹ do. Iyebo, take time o. Ijo Osanobua ya rinmwian wẹ, ijo uwẹ okpia uwẹ okhuo ya rinmwian wẹ o. Stay away from me o. Stay away from me. I ma wẹ mwẹ problem, I can't talk with you. I ma need wẹ vbe life mwẹ. U ma wẹ iye egbe, I lele dede mu obọ. Lele wa wẹ mu obọ, da wa ughe, ẹ i ye ka ughe. Ọmwa ne ọ rẹn Iyebo, wa gu mwẹ gu Iyebo guan o. Vbene ọ ya rre ovbi vbe mẹ ba mwẹ vbe na, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Iyebo, ẹmwẹ Salt and Water ma kan wẹ o. U wẹ prayer point na o. Ọ ma kan wẹ o. Ọ wẹ wẹ dikọn emwi okhuo ẹdẹ mẹ guan yọ one day. I ma mu video wẹ one day. Wa gu mwẹ rinmwian Iyebo o, Iyebo, take time o. Ya gbe emianmwẹ ne ọ rrọọ wẹ egbe Iyebo. Take time. Ọmwa ne ọ vbe mwẹ HIV, ọ vbe zọ ẹmwẹ mwẹ. Take time. Mẹ mwẹ girlfriend ọkpa ne ọ mwẹ HIV, ẹ ya mwẹ mwẹ vbe Facebook. Take time. U na take ukhunmwu ne doctor viọ nuẹn, u last forever. Iyebo, take time. Don't carry my video anymore. Wa hate ọmwa, u hate papa tọghẹ. Vbene u hate mwẹ, u hate emwi mwẹ ya. Ẹ ye obọ kan emwi mwẹ rhọkpa, I ma permit wẹ. A te emwa na i mu video ọghẹ sẹ vbe Facebook, ya mu okaro. Ya mu okaro, but vbene uwẹ jeje Iyebo, I ma gualọ ne u ye obọ kan video mwẹ. Ẹ ye obọ kan video mwẹ. Do gualọ video ne owẹ, wẹ ne owẹ a mu. Wẹ ne ọ wẹ video ne u ya guan yọ. Stay away o. Ọmwa ne ọ rẹn Iyebo, wa gu mwẹ rinmwian Iyebo o. Wa khama Iyebo ne ọ stay away mẹ o. Iyebo, ya rhovbiẹ wẹ. Ya rhovbiẹ wẹ Iyebo. Ẹ i guan kan mwẹ video mwẹ, ọ ma kan wẹ, ọnii u lele Ẹdo na wẹ ne u do vbe Facebook. Ne u na like ẹzọ every time, ẹzọ, ẹzọ, u ya ladian. Uwẹ rhie fua Iyebo. Ọmwa ne ọ vbe mwẹ HIV, ọ vbe zọ ọmwa mwẹ mwian. Anything nua. U ke do miẹn emwa ne i mwẹ HIV kpakpa ighi nọ. Ukhunmwu na rhie nuẹn ni wa rriọe. Wa gu mu, wa gu gbọvo mwẹ, vbọsẹ ne u na gbọvo mwẹ Iyebo. Iyebo, uwẹ zua. U zuọ Iyebo. Take time, ẹ i mu video mwẹ. Anything concerning me, stay away from it. I don't know you, you don't know me. Wa gu mwẹ rinmwian Iyebo. Ivbi Salt and Water, wa gu mwẹ rinmwian Iyebo, no stay away from me. Iyebo, stay away from me. Emwi Iyore a gbuọ uhunmwu. Ẹmwẹ Salt and Water Ministry ọ gbuọ uhunmwu Iyebo. Ọ ma kan wẹ, ya lele uwa wẹ mu obọ. I rre Italy, u ma rẹn mwẹ dẹ, ma rẹn wẹ do, u ọse mwẹ. I rre group wẹ. Ma ja wẹ zẹ iye, u ma rẹn mwẹ dẹ. Ẹ i mu video mwẹ, I ma need ku wẹ. I ma need ẹre. Wa khẹ wẹ Iyore need ku wẹ, I better die. I better die. I lele avbe dede mu obọ. Odaro, I ughe, I ughe iyeke. Avbe iye mwẹ ne ọ khua ni rre emwa ne iran respect egbe, iran ọse mwẹ. Iran ya mwẹ, iran tie mwẹ Iyore ovbi mwẹ ya khin. Wa la o, wa gu mwẹ rinmwian Iyebo o. E video, e Saiditi, vbe pa ne ọ rre emwi na na, Iyebo wa ya tota ya ru ẹre na, Iyebo, ẹre ọ ya wẹ khun igho a. U zua, betu mwẹ mwẹ. U rhie fua Iyebo o, emwi ọ gbua. Uwẹ zuọ. Vbe ọ lọghọ wẹ, u zuọ. Ne ọ tie ne u ye juẹ egbe a. Iyebo, take time o. Take time o, ọkpẹ ni ke wọn ni wẹ o. Ọbo ne u ya ru ukhunmwu vbe owa ẹre, ẹdẹ ne ọbo ni tie mwẹ, vbene u ya mu ẹmwẹ owẹ ne okpia gie, ne imẹ rrọọ, ema ni tọ record gu mwẹ. Iyebo, ya gu mwẹ guan o. Ya gu mwẹ guan o. Uwẹ emwi ne ọ gbe owẹ, Iyebo, ya gu mwẹ guan o. Take time. Wa take time, Iyebo, stay away from me. Stay away, ẹ i mu video mwẹ guan yọ. I ma gie ọ, wẹ vbe do ru mwẹ mwẹ na. Wẹ do ru mwẹ mwẹ. Abu wẹ mwẹ tu, unu gba mẹ mu video tu wẹ dẹ mẹ na guan yọ. Wẹ mwẹ emwa ne ọ ta wẹ he, ọ call wẹ a. Emwi ọ gbua Iyebo, u sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, abi ọ bi wẹ la gbua, u zuọ. Vbe ọ kan wẹ kan mwẹ yi? Ah? Ẹ i guan yọ, ọ ma kan wẹ. U mwẹ right ne ọ ya tie ẹbọ ni GT. U mwẹ right ne ọ ya tie ẹbọ ne epa. You don't know them before. Wẹ ne Iyebọ ya rre line ọghẹ. Wa gu mwẹ rinmwian a rre line wẹ. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. Ọ wẹ ọkpa ke Ẹdo rre. Emwi ikpo dee na, ma bẹghe ẹko ọkpa nu, ẹsẹ ọkpa ne u ya ru ye otọ nẹ do. Iyebọ, I te tae o. Ne u gbe nọkhua degbe uhunmwu, te tae, ya rhie ukhunmwu wẹ Iyebọ. Te u gu mwẹ HIV, vbe ọ i kan mwẹ vbe uwẹ, ne ọ do gha kpokpo mwẹ. Wẹ emwi ne imẹ vbe pass through, a miẹn ọmwa ne mwẹ problem ya. Iyebọ, I te tae o, ẹ i mu video mwẹ o, ẹ i guan kan mwẹ o, anything concerning Ijore, wa mu ẹyẹn dagbọn wẹ rre. U ma rẹn mwẹ dẹ, ọ ma rẹn wẹ dẹ. Iyebọ, vbene u ya gbe ẹbọ ye owẹ, u sẹtin gbe mwẹ. Iyebọ, u sẹtin gbe mwẹ. Ọbo ne u